ในวันนี้เราจะได้พูดกันถึงอานาปานสติหมวดที่3หมวดที่4ต่อจากที่ได้พูดไปแล้ว Today we'll speak about the third and fourth tetrads of Anapanasati to follow through with what we were talking about yesterday. อานาปานสติหมวดที่1เราศึกษาเราจัดการกับสิ่งที่เรียกว่ากาย จนเรามีอำนาจเหนือกายหมวดที่2เราก็ศึกษาและจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าเวทนาจนเรามีอำนาจเหนือเวทนามาถึงหมวดที่3นี้เราจะศึกษาและจัดการกับสิ่งที่เรียกว่าจิตโดยวิธีเดียวกัน In the first tetrad we investigate and train or siksa regarding the body until we have mastery over it. Then in the second tetrad we study, investigate and train with the vedana, the feelings, until we have mastery over them. In the third tetrad we will study, investigate and train regarding the mind itself until there is mastery over the mind. คำว่าจิตเป็นคำที่มีปัญหาคือเราไม่ได้รู้จักสิ่งที่เรียกว่าจิตโดยแท้จริงแต่เราก็มีเราก็ใช้เราจัดการหาประโยชน์จากสิ่งนี้ได้มากทั้งที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร Regarding this thing we call mind or the jitta, this is something that for the most part we don't know anything about. We've never paid much attention to it. We don't study it. We haven't investigated it. So we're practically completely in the dark regarding this. And so therefore we have no ability to deal with it correctly. มันน่าแปลกที่ว่าเราจัดการได้กับสิ่งที่เราไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรโดยแท้จริงเช่นเดียวกับไฟฟ้าเราก็ไม่ได้รู้โดยชัดเจนว่าตัวไฟฟ้าอิเล็กทริซิตี้นี่มันคืออะไรกันแน่แต่เราก็สามารถทำให้ปรากฏเอามาใช้ประโยชน์ได้มหาศาลเหลือหลายเหลือที่จะกล่าวทั้งที่ไม่รู้ว่ามันคืออะไรกันแน่เรื่องจิตนี่ก็เหมือนกันใช้มันทั้งที่มันเราไม่รู้ชัดเจนว่ามันคืออะไรกันแน่ As for this jitta, it's impossible to know exactly what it is. This is just like electricity. We don't really know exactly what electricity is, but because it appears and manifests in different ways, and we have things like amperage, voltage, current, power that we can measure,
then we get a sense of what electricity is, although we don't know the electricity directly. It works the same way with the mind or the citta. Because it appears, because it has various functions, we can get to know it, although we never can know directly exactly what it is. ไฟฟ้ามันก็เป็นฟิสิกส์เป็นเรื่องฟิสิกส์เป็นเรื่องจัดไว้ในฝ่ายฟิสิกส์เรื่องจิตนั่นมันเป็นมากกว่านั้นมันเป็นไซคิกมันเป็นไมตอนเป็นเมนทัลลิตี้เป็นกระทั่งว่ามันเป็นสปิริตชัวลิตี้เราศึกษาจิตทั้งที่เป็นเมนทัลลิตี้และเป็นสปิริตชัวลิตี้นั่นมันก็ต้องยากกว่าเรื่องที่เป็นเพียงฟิสิกส์เพราะว่ามันเหนือฟิสิกส์คือเมตาฟิสิกส์ Now electricity is merely physical, so it's not that complicated or difficult to investigate. But the mind is a whole other story. It's a whole higher reality beyond the physical. This mind it's mental, it's psychic, up into including the spiritual as well. And so this mental and spiritual reality is what we will be investigating now. But it's something much more subtle and difficult to investigate than physical things like electricity. เราไม่อาจจะรู้แจ้งมันในแง่ที่มันคืออะไรแต่มนุษย์ก็ได้พบวิธีที่จะจัดการกับจิตจะฝึกจิตจะควบคุมจิตจะใช้จิตให้เป็นประโยชน์มหาศาลเหมือนที่เราใช้ไฟฟ้าแต่เราก็มีคำเรียกที่ประหลาดอีกเหมือนกันทั้งไฟฟ้าและทั้งจิตนี่เราก็เรียกมันว่าเป็นเพียงธาตุชนิดหนึ่งเท่านั้นเป็นธาตุชนิดหนึ่งเท่านั้น Although we can never really say or know clearly exactly what the mind is, still humanity has found ways to control the mind, to govern the mind, so that it can be of the most use and benefit for our lives, just as we have come across electricity and learned how to control it in order to make the most use of it. Even so, even though we may not be able to say exactly what the mind is, there's one thing we can say, and that just like electricity, mind is just an element, just a natural element. คำว่าธาตุในภาษาบาลีเนี่ยมีความหมายว่ามันทรงตัวมันอยู่ได้มันทรงตัวเองมันอยู่ได้แต่แล้วก็ประหลาดที่สุดที่ว่าคำว่าธาตุในภาษาบาลีนี้มีความหมายชัดว่าไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เซลฟ์ไม่ใช่โซลไม่ใช่ผีไม่ใช่อะไรทำนองนั้นเป็นธาตุตามธรรมชาติเป็นสักว่าธาตุตามธรรมชาติอย่าได้ยึดถือว่าเป็นตัวตน
this word element, or in Pali it's called dhatu, which we can translate as natural element or natural essence. This word dhatu means literally that which can carry itself, or that which maintains itself by itself. These, however, it's made very clear in the Pali scriptures that these dhatu, these things that can carry themselves or maintain themselves, are in no ways selves, souls, spirits, or anything like that. แม้ว่าจิตจะเป็นสิ่งที่ยังไม่รู้จักว่าอะไรกันแน่แต่วิธีการที่จะฝึกจะบังคับจะใช้ให้เป็นประโยชน์เรารู้กันมานานแล้วเราจะถือว่าความรู้ทางพุทธศาสนานี้รู้จักใช้จิตถึงที่สุดคือว่าทำให้ไม่เกิดความทุกข์ขึ้นแม้แต่ประการใด Although this element or this natural element of the mind, of consciousness, is something we can never really know directly as far as what exactly it is. Still, in Buddhism, we have knowledge and methods to control, to regulate the mind, so that it will be of the most use to us. And essentially what this means is we'll have the knowledge and ability to use the mind in a way that does not bring up dukkha, the way that does not cause suffering. แต่แล้วมันก็น่าขันน่าประหลาดน่าขันที่ว่าแล้วก็ใช้จิตนั่นเองศึกษาจิตบังคับจิตทำทุกอย่างกับสิ่งที่เรียกว่าจิตนี่เข้าใจยากที่ต้องใช้จิตเป็นตัวที่จะจัดการกับจิตเองจัดการกับจิตเองความหมายนี้สรุปความลึกซึ้งได้ว่าทำตนเองให้เป็นที่พึ่งแก่ตนเอง But what's quite strange and marvelous about this whole business of the mind is that when we talk about controlling the mind, it's the mind that controls the mind. It's the mind that deals with the mind. It's the mind that trains the mind. Now these, when we speak in this way, it may be a bit difficult to understand, but this is the facts about how it is with the mind. It's the mind that studies the mind and trains the mind and controls the mind. This very profound fact can be summarized in the world. It's one controls oneself in order to be one's own refuge, or to control oneself so that this self is the refuge of self, of oneself. เมื่อเรารู้จักจิตเราก็จะต้องรู้สิ่งซึ่งเป็นที่ตั้งของจิตที่ทำงานของจิตเช่นเดียวกับที่เรารู้ว่าอะไรเป็นที่ตั้งที่ออกมา
ของไฟฟ้าพวกหนึ่งออกมาจากตัวไดนาโมไฟฟ้าพวกหนึ่งออกมาจากวัตถุเคมีเราจะต้องรู้จักสิ่งที่เป็นที่ตั้งของจิตคือสิ่งที่เรียกว่ากายส่วนบอดี้ที่เป็นกายที่เป็นเหมือนกับที่ตั้งเป็นที่เป็นออฟฟิศเป็นที่ทำงานเป็นอะไรของจิตถ้าไม่มีกายจิตก็ไม่มีที่ทำงานไม่มีที่ปรากฏเราต้องรู้กันพร้อมกันทั้งสองอย่างคือกายและจิตบาลีเรียกว่านามและรูปหรือนามและรูปนี่ต้องรู้จักพร้อมกันอย่างเดียวก็รู้จักไฟฟ้าพร้อมทั้งที่ตั้งที่เกิดของไฟฟ้า We need to know not only the mind but the basis or foundation for the mind. Just like when to understand electricity we need to know the thing on which that is the basis for the occurrence of electricity. For example, in mechanical forms of electricity arise through a dynamo or a generator of some kind, or that there are certain chemical reactions giving rise to a chemical kind of electricity. In the same way with the mind, we need to understand what is the basis on which the mind is established. And of course this means the body, the physical reality of our lives. And so it's necessary to know these things together, both body and mind, both the physical and the mental must be understood together. Or as in the Pali, it's said that we must investigate and understand nama and rupa together. ทีนี้เมื่อได้ยินคำว่านามะและรูปะความคิดของคนธรรมดาก็จะคิดว่ามีเป็นสองสิ่งแต่โดยธรรมชาติหรือโดยหลักธรรมะก็ตามเราถือว่ามันเป็นสิ่งที่แยกกันไม่ได้พอแยกออกไปเสียสิ่งหนึ่งก็หมดทั้งสองสิ่งมันแยกกันไม่ได้คำว่านามรูปะนี่เป็นคำเดียวเป็นเอกพจน์เป็น singular number เรียกว่านามและรูปจะให้รู้ว่าเป็นสิ่งเดียวเป็นสิ่งเดียวที่ไม่แยกจากกันได้นั่นการที่จัดการกับจิตก็คือจัดการกับนามและรูปพร้อมกันไป Now when most people hear the words nama and rupa or even nama rupa, they think that these are two things. If we say body mind or mind body, people usually take this to be two different things. But you should understand that the word nama rupa is singular. This is one thing. That in reality body and mind cannot be separated from each other. If one tries to separate body from mind, then the result will be death. In reality, these two, what seem to be two things, are in fact just one thing. So it's important to understand this, that body-mind or mind-body, nama-rupa, is one thing. ถ้าท่านเรียนภาษาบาลีก็จะรู้ได้โดยง่ายโดยหลักของภาษาเรียกว่านามรูปังนามรูปังไม่ได้เรียกว่านามรูปานิซึ่งเป็นพหูพจน์มันเป็นพระเอกพจน์นามรูปัง If we knew Pali, this would be very clear because
In the Pali, the form is nama-rupang, which is the singular form, but often in English we write it and pronounce it nama-rupa, which is the plural form, and I have difficulty telling the difference, though in Pali it's quite clear. เดี๋ยวนี้เป็นอันว่าเราจะพูดถึงจิตถึงสิ่งที่เรียกว่าจิตซึ่งที่มีที่อาศัยอยู่ที่กายแต่จะแยกศึกษาเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าจิต And so now we're going to study this citta, this mind, that which is based upon the body. We'll study it in different ways in order to understand it thoroughly. มันรู้สึกตัวมันเองได้อยู่ในตัวมันเองอย่างที่เรารู้สึกว่าจิตนี่กำลังเป็นอย่างไรดังนั้นในข้อแรกของการปฏิบัติหมวดนี้ ก็กำหนดคือศึกษาหรือรู้สึกต่อสิ่งที่เรียกว่าจิตกำลังเป็นอย่างไรจิตของเรากำลังเป็นอย่างไรนี่บทเรียนต้นที่สุดจิตของเรากำลังเป็นอย่างไร Now this mind can experience itself within itself. And so this is where we begin investigating the mind, with investigating, experiencing how the mind is right now. Within itself, what is the mind? How is the mind experiencing? เรารู้สึกได้เองไม่ต้องถามใครว่าเดี๋ยวนี้จิตของเรากำลังมีราคะหรือไม่มีจิตของเรากำลังมีโทสะหรือไม่มีจิตของเรากำลังมีโมหะหรือไม่มีเรารู้ได้เองเราไม่ต้องถามใครเรารู้จักจิตมันมีราคะแล้วเรายังรู้จักจิตเมื่อไม่มีราคะแล้วเราจะรู้จักประโยชน์ของการที่ไม่มีราคะนั้นได้ด้วยตนเองนี่ขั้นแรกกำหนดลงไปที่จิตศึกษาลงไปที่ตัวจิตว่ากำลังเป็นอย่างไร Now we can know this for ourselves. There's no need to ask anybody, how is my mind? This is something to experience directly for oneself. One can experience this, one can note it, one can be mindful of this, using the mind itself to know exactly what state the mind is in, what this state is like, how this state functions and how it influences further things. This is to be known by ourselves. There's no point trying to ask somebody else what is going on in our minds. ที่สำคัญที่สุดก็จะรู้ว่าจิตของเรากำลัง attach ยึดมั่นหรือ engage อยู่กับอะไรหรือว่ากำลังฟรีที่จะต้องรู้จักอย่างดีที่สุดเลยว่าจิตนี่มันกำลังเตี้ยงกำลังเป็นอิสระหรือไม่ท่านต้องเสียเวลาศึกษาข้อนี้อย่างดีที่สุดต้องยอมเสียเวลาเรียกว่าเป็นบทเรียนที่หนึ่ง The most important thing is to know whether the mind is attaching to anything or not. Right now, is the mind totally free, totally spotless, unencumbered, unattached, or is the mind grasping and clinging to anything? This is the most important thing to know, to experience.
right now, is the mind free or is it grasping at something, clinging to something? พร้อมกันนั้นจะต้องรู้ให้ทั่วถึงไปถึงว่ามันมีลักษณะมันเป็นอย่างไรนะเมื่อมัน attach to engage you นั่นมันเป็นอย่างไรเมื่อมันไม่ attach ไม่ engage ในอะไรนั่นมันเป็นอย่างไรต้องให้รู้ด้วยกำลังเป็นอย่างไรแล้วก็อยู่ในภาวะที่มีประโยชน์หรือมีโทษหรือมีอะไรอย่างไรด้วย And then when this mind is attached to something, when it's engaged or involved with something, then what are the results of that? What kind of state is that? What kind of danger or harm is there in that attachment? This is very important thing to investigate. แล้วก็มีการแยกแยะให้ละเอียดในความรู้สึกนั้นเช่นว่ามันมีความอยากอย่างโง่เขลาที่เรียกว่า desire หรือว่าเรากำลังมีความต้องการด้วยสติปัญญาเป็น aspiration ก็รู้จักแยกแยะให้ละเอียดเพื่อเราจะรู้จักจิตในปัจจุบันนี่ดีที่สุดกำลังมีจิตอย่างไรThen we need to be able to tell the difference between the different kinds of attachments and states that arise, to see what kind of desire or aspiration there is in the mind right now. We need to be able to analyze the mind in these different ways as to exactly how it is right now. ทีนี้บทเรียนที่สองเราจะเรียกว่าจัดหรือปรับปรุงหรือบังคับก็สุดท้ายให้จิตมีความรู้สึกพอใจเป็นบาลีเรียกว่าโมทะหรืออภิโมทะgladness ให้มันมีความรู้สึกที่พอใจเกิดขึ้นมาในจิต gladden it เรียกร้องมาซึ่งความพอใจเพราะว่าเราประสบความสำเร็จมาแล้วในบทอานาปานสติหมวดที่สองเรื่องเวทนานะเราเรียกไอ้ rapture หรือ contentment นี้มาได้ทันทีตามที่เราต้องการโดยวิธีนี้เราก็สามารถทำจิตให้พอใจได้หรือมากที่สุดแต่จะนึกถึงในความถูกต้องประโยชน์ที่เราทำไว้ดีเป็นที่พอใจเราเอามาทำในความรู้สึกนี้ก็ได้จนทำให้จิตนี้รู้สึกพอใจในตัวเองหรือพอใจในสิ่งที่มันทำนี่บทเรียนที่ขั้นที่สองบทเรียนที่สองของเรื่องจิต The second lesson regarding the mind, the first lesson is this experiencing the mind as to whatever state it is in at this moment. The second lesson is to make the mind glad, to summon gladness into the mind. Since we have already been successful at practicing the second tetrad, become very familiar and obtained mastery over the feelings of rapture and satisfaction and contentment, then it's possible to use these, to call these up to gladden the mind.
This is the second lesson regarding the mind. เมื่อเรามีชีวิตตามปกติอยู่อย่างถูกต้องจนเรามีความพอใจในตัวเองเคารพตัวเอง respect หรือว่าเหล่านี้อยู่แล้วมันก็ง่ายเรานึกเอาไอ้ความรู้สึกอันนั้นมาให้เรารู้สึกพอใจเรียกว่าเหมือนกับอาบน้ำรดตัวทั้งตัวอยู่ด้วยน้ำเดี๋ยวนี้เราก็อาบน้ำตัวทั้งตัวเราอยู่ด้วยความพอใจ Or when we're living our lives properly, when we live our lives in the right way, then we can, by being aware of this fact, we have a contentment with our lives, with ourselves. And this leads to self-respect. To recall this fact will bring about a sense of satisfaction or gladness about our lives. So to use this method is another way to gladden the mind, to summon up gladness. ถ้าเรามีความสำเร็จในการฝึกจิตในข้อนี้เราก็สามารถมีอะไรจิตที่เราพอใจ comfortable mind เมื่อไรก็ได้ที่ไหนก็ได้เท่าไรก็ได้ตามที่เราต้องการ If we can practice in this way, then wherever we are at whatever time, we can have a comfortable mind, a mind that is at peace with itself, that is comfortable within itself. เราไม่ต้องเสียเงินไปเที่ยวหาความพอใจที่ทะเลที่ภูเขาที่เริงรมต่างๆเราสร้างความพอใจให้กับจิตได้ที่นี่เดียวนี้มากตามที่เราต้องการ We don't need to wander around or spend lots of money trying to find pleasure and joy. We can have enjoyment within ourselves by training in this way. ความพอใจในที่นี้มีเหตุมาจากความถูกต้องไม่ใช่มีเหตุมาจากกิเลสความพอใจที่มาจากกิเลสเชื่อที่มาจากกิเลสไม่ใช่ทีนี้เรามีความพอใจที่มีมูลมาจากความถูกต้องความรู้สึกผิดชอบชั่วดีขอให้รู้จักความพอใจชนิดนี้แล้วก็ทำให้มีได้ทุกเวลาที่เราต้องการ Now this kind of enjoyment comes from correctness, from a life that is proper and going along in the right way. It isn't a kind of pleasure or enjoyment that comes from the defilements, from desires and attachments. So by having this correctness in our lives, we can very easily have a glad, joyful mind. ไอ้สิ่งที่เราเรียกกันว่ากิเลสหรือ passion นี่ก็ระวังมันก็เป็นความพอใจมันอาจจะเข้ามาแทนที่แล้วมันอาจจะยึดครองนี่เป็นสกปรกนี่เป็นกิเลสนี่ก็ไม่ต้องการเดี๋ยวนี้มีความพอใจ joyfulness ที่มันสะอาดคือที่มันเป็นธรรมะนั่นแหละ Now when things like passion are very hot and messy things, and we often have kinds of passionate joys and pleasures which are really quite dirty kind of things in the mind. But now we're talking about a joyfulness that is clean
and pure, one that doesn't have any harmful effects on the mind, which in fact can be quite healthy for the mind. This is the joyfulness of Dhamma. เราสามารถทำการแทนที่ replace ให้ความพอใจอย่างแท้จริงหรือกิเลสออกไปเสียแล้วก็ replace ด้วยความพอใจของธรรมะนี่คือความสำเร็จในการปฏิบัติข้อนี้ We'll be successful in practicing this lesson when we are able to replace passionate joy or defiled joy with Dhamma joy, or the joyfulness of Dhamma. When we can replace that defiled joyfulness with Dhamma joy, then we are successful in this step of practice. ทีนี้เราก็มาถึงบทเรียนที่3ของหมวดจิตที่ คือเราสามารถทำจิตให้ตั้งมั่นมี stableness คือว่ามันคำนี้ก็มาตั้งมั่นภาษาบาลีเรียกว่าสมาดหังถ้าทำจิตให้ตั้งมั่นเรียกว่าสมาดหังรู้คำภาษาอังกฤษเอาเองทำจิตให้ตั้งมั่นในที่นี้หมายความว่ารวมกำลังโฟกัสทั้งหมดมารวมกำลังอยู่ที่จุดเดียวในกำลังที่มันกระจัดกระจายอยู่ทั่วๆไปอย่างนี้มันมารวมจุดเดียวเราก็เรียกว่าตั้งมั่น The next lesson is to concentrate the mind. In Pali this is called samadahang, which means to make the mind very firm, to gather it together and focus it on one thing. Normally the energy of the mind is scattered all over the place. And so here, this is to concentrate all that energy and focus it on one object. เราเข้าใจการกระทำข้อนี้ได้ง่ายเหมือนกับที่เราเห็นไอ้แก้วเป็นแก้วรวมแสงแก้วที่มีความโค้งนูนตรงกลาง สามารถจะรวมแสงสว่างน้อยๆล่ะนี่ให้มันมีจุดแรงจนสว่างมากจนไฟลุกได้โดยเฉพาะถ้ารวมแสงแดดถึงธรรมดามันทำไฟลุกยังไม่ได้แต่ถ้าใช้แก้วรวมแสงนี่แล้วไอ้แสงแดดก็รวมกันจนลุกไหม้ได้กำลังของจิตก็เหมือนกันสามารถที่จะรวมกันได้ถึงขนาดนั้นเรียกว่าจิตมันตั้งมั่นเป็นสมาธิ This is easy to understand if you compare it with a magnifying glass. A magnifying glass can focus the sun's rays into a point. Normally the sunlight isn't strong enough to start fires all by itself. But with a magnifying glass, that sun's rays can be gathered and focused into a point. So that the power, the energy in the sunlight is focused all in one place. And this can be powerful enough to start a fire so that a flame will occur. With the mind it's in the same way. Normally the mind's energy is diffuse, it's scattered, but it can be focused and gathered together
so that all this power is focused on just one thing. This can be very useful. ท่านทั้งหลายก็คงจะรู้ดีกันอยู่แล้วว่าจิตที่เป็นสมาธิเป็นเต็ดไม่มีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์อย่างไรท่านรู้ดีอยู่แล้วเราจะสามารถหามาได้โดยการทำการปฏิบัติข้อนี้ ข้อที่ทำจิตให้ตั้งมั่น You yourselves know the benefits of a concentrated mind to all the uses that it can be put. One can have a concentrated mind whenever one needs it, to the degree that is necessary, when one can practice this lesson successfully, this lesson that is about concentrating the mind. แต่ว่าจิตตั้งมั่นในทางธรรมในทางพุทธศาสนานั้นมันมีความหมายกว้างกว่านั้นจนแยกออกได้เป็น3 แฟกเตอร์คือมันสะอาดด้วยแล้วมันก็ตั้งมั่นเฟิร์มนี่ด้วยแล้วมันก็แอคทีฟด้วยทั้งสะอาดหรือบริสุทธิ์และทั้งมั่นคงทั้งแอคทีฟด้วยรวมกัน3อย่างนี้เรียกว่าจิตของเราตั้งมั่น concentrated mind. Now when we talk about concentration, this is something that can be misunderstood, or the meaning can be a little too broad or general. So one should know that in Buddhism, the concentration we're talking about has 3 factors or 3 qualities to it. The first is purity. The properly concentrated mind is very clean and pure. Second, that mind is very firm, stable, and secure. And then third, that mind is active. It's a mind that's ready to do whatever needs to be done. These 3 qualities or factors are present in right concentration. The qualities of purity, firmness, and readiness or activeness. คำว่าบริสุทธิ์หรือ purity นี่มีความหมายรวมอยู่ด้วยหลายอย่างเช่นว่ามันฟรีมันเป็นอิสระถ้าไม่อิสระมันไม่เพียวมันไม่บริสุทธิ์ถ้าไม่อิสระมันก็ไม่บริสุทธิ์มันก็ไม่ยึดนั่นยึดนี่มันไม่ติดนั่นติดนี่มันเป็นจริงจะเป็นจิตที่เรียกว่าสะอาดหรือ clean. In this word purity or cleanliness, this includes a number of other things, such as freedom. If the mind isn't free, then it's not pure. So when we say that there's this quality of purity, that means the mind is free from things. It's not stuck on things or caught up in things or engaged with things. So purity includes freedom as well. คำว่าตั้งมั่นก็เหมือนกันมันก็มีหลายระดับนับตั้งแต่ตั้งมั่นธรรมดาequilibrium ธรรมดานี่ก็เรียกว่าตั้งมั่นแล้วว่า equilibrium มากขึ้นไปจนเรียกว่ามันเป็น absorb เป็น trance อย่างตามภาษาเรียกในภาษาบาลีว่ามันเป็นฌานมันเป็นสมาธิมันเป็นสมาบัติมันสูงขึ้นไปแต่เราก็ไม่ต้องการสูงถึงนั้นแต่รู้ไว้ว่าคำว่าตั้งมั่นในที่นี้มันหมายถึงอย่างนั้นด้วย And then to be concentrated has a lot of different meanings within it as well, or this firmness, stability of mind has different levels. It can be just
an ordinary equilibrium or balance of mind. And then this balance, this equilibrium can develop deeper and deeper into states of concentration called absorption. It can go into what we might call trances, into where the mind is totally gathered and focused together in a very deep way. ที่นี่คำว่า active เป็นภาษาบาลีว่ากัมมณียะแปลว่าเหมาะสมที่จะทำหน้าที่มันเหมาะสมมันพร้อมที่จะทำหน้าที่เรียกว่ากัมมณียะมันสามารถด้วยแล้วมันก็รวดเร็วด้วยมันสามารถที่จะทำแล้วมันก็คล่องแคล่วรวดเร็วที่จะทำอย่างนี้เรียกว่ากัมมณียะมีความหมายเท่ากับคำว่า active ทุกระดับ This third factor in Pali is called kamaniya, which means that the mind is completely fit and ready to perform whatever function or responsibility is required of it. This total fitness or readiness, preparedness, means that this mind is not only able to do something, but it can do so instantly. It has this quickness, is right there in this readiness or this activeness of mind, which is called kamaniya. ขอให้จำคำสองคำว่าสามารถหรือว่องไว Please remember that in this there are two important points. The first is ability, and the second is activity or skillfulness. เรามีจิตตั้งมั่นนั่นคือมันบริสุทธิ์สะอาดแล้วมันรวมกำลังตั้งมั่นแล้วมันก็มีความว่องไวที่จะทำหน้าที่พร้อมจะทำหน้าที่นี่เรียกว่าจิตตั้งมั่นท่านไปคิดดูเองไม่ต้องทำใครว่ามันจะมีประโยชน์สักเท่าไรมันจะมีประโยชน์สักเท่าไรแล้วมันก็จะต้องนึกถึงทีละหน้าหัวขันที่ว่าเราไม่รู้ว่าจิตคืออะไรแต่เราก็จัดการก็ปรับปรุงแล้วก็พัฒนามันได้ถึงขนาดนี้ So the mind that can be ready and able and active in this way has tremendous benefits. And it's quite amusing that although we don't really know what this mind is, we're able to develop it and improve it to this stage where it can be concentrated in this very high and refined way, so that it's perfectly able, active, and ready. ถ้าเราจะเรียกเรื่องนี้ว่าเป็นเมตาฟิสิกส์ก็ขอให้สนใจความหมายเหล่านี้มันจะเป็นเมตาฟิสิกส์ได้อย่างไรอันนี้หมายความว่ายังไงมีความหมายอย่างที่เรียกกันว่าเมตาฟิสิกส์เหนือฟิสิกส์เหนืออำนาจฟิสิกส์ไม่เข้าใจคำว่าเมตาฟิสิกส์ก็เหนือเรื่องทางฟิสิกส์เหนือเรื่องทางฟิสิกส์นอกเหนือไปจากเรื่องทางฟิสิกส์ If anyone is interested in metaphysics, then they should be interested in this, in be interested in these things of the mind which are above
physics, beyond physics. เหนือกว่าที่เราจะใช้วิชาความรู้ทางฟิสิกส์ที่จะเรียกว่าเหนือสุปรามันอันตราในเหนือฟิสิกส์ That means to know and understand these kind of things which are beyond the ability and knowledge of physical sciences, of physics, to understand and manage. ทีนี้บทเรียนที่สี่เรียกว่าปล่อยปลดค่อนข้างจะเป็นภาษาคอมมิวนิสต์release ปล่อยจิตปล่อยจิตทำจิตให้เป็นอิสระเรียกว่าอภิโมจยังการกระทำนี้เรียกว่าอภิโมจยังปล่อยจิตออกไปให้เป็นอิสระ The last lesson regarding the mind is about liberation. It may sound a little bit communist or revolutionary, but this is the next lesson. To liberate the mind, if there's anything that is still trapping or oppressing the mind, to liberate the mind from that, or to liberate that thing from the mind. ภาพพจน์ที่เราจะมองเห็นก็คือเราเอาสิ่งที่มาติดอยู่กับจิตออกไปจากจิตก็ได้หรือว่าเราจะเอาจิตออกไปเสียจากสิ่งที่มาห่อหุ้มจิตก็ได้ปล่อยสิ่งที่มาครอบงำจิตออกไปเสียจากจิตหรือปล่อยจิตออกมาเสียจากสิ่งที่ครอบงำจิตจะมองกันในทางไหนก็ได้ก็เป็นการปลดปล่อยจิต An image that will make this easy to understand is to free the mind, to liberate the mind from anything that it's sticking to or grasping at. Or on the other hand, to free the mind from anything that is encircling or clutching at the mind. To free the mind from the things it clings to, or to free the mind from the things that cling to it. This is the meaning of liberating the mind. สิ่งที่มาห่อหุ้มผูกพันจิตที่มันก็มีหลายชั้นหลายระดับเป็นความรู้สึกตามธรรมดาที่เรารู้สึกกันอยู่ได้เช่นความรักความเกลียดความโกรธความกลัวความตื่นเต้นสิ่งเหล่านี้ก็เรียกว่ามันก็มาห่อหุ้มจิตเราจะปล่อยสิ่งนี้ออกไปจากจิตจะเอาจิตออกมาจากสิ่งเหล่านี้นี่คือเป็นการปลดปล่อยจิตมองดูแล้วมันก็จะเป็นไฮอาร์ตเป็นยอดศิลปะของศิลปะทั้งหลายก็ให้ถือว่านี่คือบุดดิสต์อาร์ตไม่ใช่ของสวยงามพระพุทธรูปนั้นไม่ใช่ถ้าเราจะเอาอาร์ตบุดดิสต์อาร์ตแล้วก็ให้รู้วิธีการปลดปล่อยจิตออกไปเสียจากสิ่งที่มันห่อหุ้มจิต These things that cling to the mind or that the mind are clinging to have many levels and aspects, many meanings to them. It's necessary to practice until being able to liberate the mind from all these things. To do so is the highest art there is. We can call this Buddhist art. Buddhist art doesn't mean statues and paintings and Buddha images and things.
It means this mental art, this being able to liberate the mind from all these different things. ที่เป็นชั้นละเอียดเป็นธรรมะสูงสุดเราศึกษากัน4อย่าง attachment ของจิตคือว่ากาม attach อยู่ในกามกับทิฏฐิความเห็นผิดรองวิวทั้งหลายศีลปตปรามาสคือ superstitious conservativeness อะไรก็สุดแท้เนี่ยนี่ก็เรียกว่าศีลปตปรามาสแล้วก็ concept of self อัตตวาทะความรู้สึกที่ทำให้รู้สึกว่าตัวกูก็มี4อย่างกามทิฏฐิศีลปตปรามาสแล้วก็อัตตวาทะอุปาทานนี่คือจิตคอนเซ็ปต์ทุกชนิดนี่4อันนี้ปล่อยได้เด็ดขาดก็เป็นถึงที่สุดของบทเรียน For a subtle understanding of these things the mind is attached to or that attach to the mind, we can talk about four basic categories. The first is sensuality. The second are wrong views and opinions about the world, about life, about spiritual practice. The third are being caught up in superstitious practices, superstitious traditions. And then the fourth is to be attached to concepts of self. These 4 things are the different kinds of things we attach to. สรุปความว่าบทเรียนเกี่ยวกับจิตเนี่ยหมวดที่3ของอานาปานสติเนี่ยคือเราแบ่งเป็น4ขั้นรู้จิต knowing รู้จิตแล้วที่2ทำจิตให้ยินดี gladdening it แล้วขั้นที่3ให้มันตั้งมั่น stabilizing แล้วก็ในขั้นที่4ก็releasing ขอช่วยจำคำ4คำนี้ไว้รู้จักมันทำให้มันยินดีได้ทำให้มันตั้งมั่นได้ทำให้มันฟรีอิสระได้ So in practicing with the mind, there are these 4 basic lessons. First, experiencing it from all different aspects. Second, gladdening it. Third, stabilizing it. And fourth, releasing it. You should know all 4 of these and should do your best to practice them. ท่านทั้งหลายก็คำนวณเอาเองว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไรใช้ความอดกลั้นอดทนสักเท่าไรถึงจะฝึกเรื่องนี้ได้สำเร็จขอให้เราพยายามกันอย่าท้อถอย This will take a lot of patience and endurance on your part. To practice on this very refined level will not be easy, but it's something that you should strive to do, that you should do your best to do. Please don't be faint-hearted and give up easily. If you try to understand and practice these lessons, then it will bring you great benefits. ทีนี้เราก็มาถึงหมวดที่4หมวดสุดท้ายจัดที่4ของอานาปานสติคือธรรมานุปัสสนา
รู้จักเข้าใจแจ่มแจ้งต่อสิ่งที่เรียกว่าธรรมธรรมะธรรมะสันสกฤตธรรมะบาลีธรรมเฉยๆภาษาไทยโดยที่แท้ก็คือ natural truth ทั้งหมดรวมเรียกว่าธรรมเราจะต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมนี่แล้วมันจะรวมสิ่งทั้งหมดรวมทั้งเรื่องของจิตทั้งหมดด้วยจิตจะต้องรู้จักธรรมแล้วจิตจะสามารถdevelopขึ้นไปถึงอันดับสูงสุดได้ธรรมานุปัสสนาเห็นแจ้งต่อสิ่งที่เรียกว่าธรรม natural truth. This brings us to the fourth tetrad, which is all about Dhamma or natural truth. This one is called Dhammanupassana, which means contemplation of Dhamma, contemplation of natural truth. And this includes everything. It includes the body, the feelings, and it includes the mind. In this one, this is where the mind comes to understand and know natural truth very, very deeply, comprehensively, in an exalted way. โดยทั่วไปเราถือเอาการรู้characteristic ลักษณะตามเป็นจริงของสิ่งทั้งปวงเรียกว่าธรรมในที่นี้คือรู้อนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความเป็นทุกข์อนัตตาความไม่ใช่ตนนี่เป็นธรรมที่สำคัญเรียกว่าธรรมที่ต้องรู้เราจะรู้เพียง3อย่างหรือจะให้ละเอียดมากกว่า3อย่างก็ได้รู้แล้วมันก็จะทำจิตให้พัฒนาไปจนถึงกับว่าปล่อยวางหลุดพ้นได้รู้ natural truth ข้อนี้In talking about knowing this natural truth, we mean here it means specifically to know the characteristics of all things, to know the fundamental natures of all things, meaning to know the impermanence, the dukkha-ness, the painfulness, and the selflessness of things. This is to know the natural truth of things in this life, in this world. We can talk about it in more detail if we want, or we can talk in terms of these three characteristics of impermanence, dukkha-ness or painfulness, and selflessness. But the essence is to know these things directly, profoundly, so that we understand things in the most profound way. ข้อแรกเรียกว่าอนิจจังแปลว่าไม่คงที่แปลว่าเปลี่ยนแปลงเรื่อยในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็มีฟิโลโซเฟอร์ชาวกรีกเรียกว่าชื่อฮิรักลิตัสเขาสอนฟิโลโซฟีเรื่องแพนทาเรทุกอย่างไหลperpetual flux ท่านจะศึกษาเรื่องนั้นแทนเรื่องอนิจจังก็ได้คือมันเป็นเรื่องเดียวกันมันน่าประหลาดที่ว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่ามีศาสดาในเมืองไกลนู่นก็สอนเรื่องอนิจจังเหมือนกับเราพระพุทธเจ้าก็เคยตรัสอารักขศาสดาในเมืองไกลก็สอนเรื่องอนิจจัง
ท่านขนขวายในความหมายว่ามันเปลี่ยนเรื่อยมันเปลี่ยนแปลงเรื่อยมันไหลเรื่อยเนี่ยศึกษาเรื่องอนิจจังเป็นสิ่งแรก This first thing is called anijjang, which means unstable, uncertain, insecure. It means to be constantly changing. In the Buddha's time, there was a Greek philosopher named Heraclitus who taught pantare, which means all flows or all is flowing. Everything is in flux. And the Buddha was recorded to have said that off in a distant land, there is someone who teaches impermanence just like we do. And he may have been referring to Heraclitus, who among other things taught all is flux, everything flows. ทีนี้เราก็รู้เรื่องทุกขังความที่ต้องทนเราต้องทนอยู่กับสิ่งที่อนิจจังสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยเราก็ทนได้ยากทนได้ลำบากกิริยาที่ทนได้ยากได้ลำบากนั่นเรียกว่าทุกขังเราจำเป็นต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยเราก็มีอาการที่เรียกว่าทนได้ยากหรือลำบาก Now these things that are unstable, constantly changing, always falling apart, have within them the activity of being difficult to bear. It's really hard to live with these constantly changing things. This is what we call dukkha, or here it's the quality of dukkha, the inherent dukkha-ness of things, that they're hard to bear, hard to endure because they're constantly changing. เราแปลคำว่าทุกขะกันแต่เพียงว่า suffering นี่มันถูกนิดเดียวเพราะคำว่าทุกขะนี่มันแปลว่าทนได้ยากเพราะต้องอยู่กับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงเรื่อยนี่แปลว่าทนได้ยากทีนี้คำว่าทุกขะนี่ยังแปลได้ว่าถ้าเราเห็นแล้วเราจะรู้สึกเกลียดคำว่าทุกขะนี่แปลว่าดูแล้วน่าเกลียดแล้วคำว่าทุกขะยังแปลได้ความหมายหนึ่งว่ามันว่างจากสิ่งที่น่าพอใจว่อยจากสิ่งที่น่าพอใจทุกขะแปลทนยากทุกขะแปลว่าน่าเกลียดทุกขะแปลว่าว่างจากสิ่งที่น่าพอใจคุณไปหาคำแปลเอาเองว่ามันจะต้องกับคำว่าอะไรอยากจะให้ใช้คำบาลีว่าทุกขะดีกว่า Now when we take this word dukkha and translate it as suffering, this is only correct in a little bitty way. Suffering only captures a small part of the meaning. Dukkha also means, first of all, it means difficult to endure, hard to bear, hard to live with. It also means that when we see it, we'll hate it. That in seeing things that are like this, they're seen to be truly ugly. And that finally they're empty of anything that is truly satisfying or pleasurable. That these constantly changing things are difficult to bear. Once you see that, you see how ugly they are. And that in seeing this, there's complete absence of satisfaction or pleasure in them. This is the full meaning of dukkha. If you can find an English word or a German or whatever word that will include all three of these meanings, then you can use that. But until somebody finds such a word, we prefer the Pali word
dukkha, which is much more profound than any translation. ขอให้คำว่าทุกขะเข้าไปอยู่ในภาษาพูด ในvocabulary ของชาวอังกฤษของชาวโลก ทนยากนะทนยากนะน่าเกลียดนะว่างจากสาระทนยากแล้วก็น่าเกลียดว่างจากเอเซนส์สาระใดๆ So we hope that this word can be inserted into the vocabularies of all the different languages in the world. The word dukkha, which means hard to bear, means it's once you see it, it's really ugly and empty of essence or substance. เมื่อเรามองเห็นว่ามันเปลี่ยนแปลงเรื่อยอนิจจังแล้วมันก็ทนยากทุกขังแล้วเราจะไปเรียกสิ่งนั้นว่าเป็นเส้นเป็นอัตตาเป็นตัวตนได้อย่างไรนี่ ความรู้ข้อนี้เรียกว่าอนัตตา not self อนัตตา characteristic ที่3คืออนัตตานี่เป็นความสำคัญเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนาเป็นความรู้สูงสุดของมนุษย์รู้กันแต่เรื่องอัตตาที่ดีที่สุดอัตตาสูงสุดแล้วหยุดไว้เท่านั้นพระพุทธเจ้ามาสอนปัดเป็นอนัตตามันไม่ใช่ตนเรียกว่าอนัตตา When things are unstable and constantly changing, when they're hard to endure, then how can we call them self? How can we take them to be I or mine? This characteristic the Buddha called anatta, which means not self. If they're constantly changing and difficult to bear, then how can they be self? Usually in human experience, people are looking for the self. And in India at the Buddha's time, they were trying to find the highest self. But the Buddha just dumped all that with the teaching of not self, that all this business about self is delusion, and that the real fact is anatta, that things are not self. ถ้าเข้าใจอนัตตาก็เข้าใจพุทธศาสนาโดยที่ท่านต้องทำการเปรียบเทียบระหว่าง3ฝ่ายนี้เต็มไปด้วยอัตตาทีนี้ฝ่ายสุดฝ่ายนี้ไม่มีอัตตาเป็นนหินลิศไม่มีอัตตานี่ไม่ใช่พุทธศาสนาพุทธศาสนาอยู่ตรงกลางเนี่ยอนัตตา not self นี่เรียกว่าอยู่ตรงกลางฝ่ายนี้เรียกว่าอัตตาฝ่ายนี้เรียกว่านิรัตตาตรงกลางเรียกว่าอนัตตาเป็นความรู้ที่ละเอียดที่ต้องศึกษากันมากพอดีแต่ว่าจำเป็นที่สุดถ้าจะรู้พุทธศาสนาต้องศึกษาเรื่องอนัตตา One who understands anatta understands Buddhism. This is the heart of Buddhism, this truth of anatta. To see it properly, we can compare it with other points of view. There are 3 fundamental points of view. One is atta, that everything is full of self. Then there is niratta, that there's nothing at all. And then in the middle is anatta, not self.
So there are these three perspectives, and if we understand them, then we'll understand anatta correctly. Anatta is not one of these extremes. It's the reality beyond the extremes. The first extreme is to take everything to be self, to be full of self, to be permanent and lasting and all this. The other extreme is to deny everything, to say that there's nothing. And then in the middle there is anatta, not self. ความที่ไม่สุดโต่งไม่เอ็กซ์ตรีมข้างนั้นและข้างนี้แล้วอยู่ตรงกลางนั่นเป็นหลักของพระพุทธศาสนาเรียกว่ามันเป็นความถูกต้องสัมมาสัมมัตตะเป็นสิ่งที่ถูกต้องมีความถูกต้องอยู่ที่ตรงนี้ก็อยู่ที่อนัตตาอัตตาซึ่งไม่ใช่อัตตาก็ได้มันฟังยากเรามีความรู้สึกว่าอัตตาแต่คอยรู้อัตตาที่เรารู้สึกอัตตานั้นมันไม่ใช่อัตตาในเอ็กซ์ตรีมthis non-extremism of Buddhism means to be correct. We call it samma or samatha, which means correctness. To stay away from these extremes which are incorrect is to live correctly, to dwell in correctness. And the essence of being right or being correct is anatta, this not self, or if you like, the self that is not self, having a self which is not self. ตามธรรมดาสัญชาตญาณ instinct มันต้องให้ความรู้สึกว่าอัตตาเสมอนั้นเราจึงมีความรู้สึกว่าอัตตาตามอำนาจของ instinct อยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวนี้เราก็มารู้ว่าอัตตาตามที่เรารู้สึกอยู่ในใจของเรานั่นน่ะอันนั้นไม่ใช่อัตตาที่แท้จริงเป็นอัตตาของความไม่รู้ของอวิชชาของ instinct ที่เราต้องมารู้ให้ชัดว่าโอ้มันไม่ใช่อัตตาเนี่ยเราจึงเรียกคำนี่อย่างหน้าขันหน้าว่าอัตตาซึ่งไม่ใช่อัตตาอนัตตาคืออัตตาซึ่งไม่ใช่อัตตา Naturally, ordinarily, instinctually, there is a feeling of self. There naturally exists a feeling that of oneself being a self, or of the world being full of selves. This is natural or instinctual. What we need to do is to investigate this until we see that this natural instinct or natural perception of self is really not self. And this is what it means to have a self that is not self. This natural sense of self is seen to be actually not self. ที่เราคิดว่าอัตตาก็คือไอ้สิ่งที่เรารู้สึกอยู่ข้างในเรียกว่าอัตตาข้างในแล้วเราก็รู้สึกว่าทุกสิ่งรอบนอกก็เป็นอัตตาก็เรียกว่าเกิดของเรามีเราแล้วก็มีของเราแล้วก็มีผู้ที่ยึดมั่นข้างนอกว่าเราหรือของเรานั่นคือการ
ยึดถือยึดมั่น attachment เรียกว่ายึดมั่นถ้ามีอัตตามันก็มี attachment ที่ยึดถือสิ่งทั้งหลายว่าเป็นของเราอัตตาแปลว่าเราอัตตนิยาแปลว่าของเราอุปาทานแปลว่าการยึดมั่นเดี๋ยวนี้เราเลยมีผู้ยึดมั่นสิ่งที่ถูกยึดมั่นมีการยึดมั่นครบทั้งสามอย่างเพราะเราโง่ว่ามีอัตตา So inside there is this sense of self, this belief, this concept of self. And once there is this inner self, then there are these outer things that are taken to be belonging to self. So if there's the I inside, then everything outside the I is taken to be mine. So we have the self, the things belonging to self, and then there is attachment. There's this attaching to things as self and as belonging to self. So we have atta, which means self. Attaniya means connected to or concerned with self. And then upadana, attachment. So there's the thing that attaches, the things that are attached to, and the attachment itself. These three things are all based in illusion. เราต้องรู้ครบทั้งสามอย่างคืออนิจจังทุกขังอนัตตา แต่ว่าในบทเรียนที่หนึ่งเลสชั่นที่หนึ่งของหมวดที่สี่นี่ใช้คำว่าอนิจจังคำเดียวอนิจจานุปัสสีคำเดียวแต่คอยรู้ความจริงว่าถ้าเห็นอนิจจังโดยแท้จริงโดยถูกต้องโดยสมบูรณ์แล้วมันจะเห็นทุกขังโดยอัตโนมัติถ้ามันเห็นอนิจจังในทุกขังเต็มที่สมบูรณ์แล้วมันจะเห็นอนัตตาโดยอัตโนมัตินั่นเลยสูตรตัวสูตรจึงใช้คำสั้นๆว่าอนิจจานุปัสสีให้เห็นอนิจจังอนิจจังอนิจจังเท่านั้นแล้วก็เห็นทุกขังและอนัตตาด้วยรวมอยู่ในตัว Now in this lesson it's necessary to have a clear understanding of impermanence, dukkha-ness, or this painfulness, and not self. However, in the talk where the Buddha explained this practice, he only mentioned the first, anicca, or impermanence. But it was common throughout his talks that in many cases he would just mention impermanence, but in saying so included also painfulness or this ugliness and not self, because in fact it's all one reality. And so we can call it, if we want to call it simply impermanence, we can, or if we want to go into more detail, for those who are new to these things, we can say impermanence, dukkha-ness, and not self. So only impermanence was mentioned directly, but this has the meaning of including dukkha-ness and not self. เราจะมาศึกษากันเพียงอย่างเดียวคืออนิจจังก็ได้แต่ศึกษาสามอย่างอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้หรือเราจะทำให้ละเอียดออกไปเป็น9อย่าง10อย่างก็ได้แต่ยังไม่จำเป็นหรือไม่มีเวลานั้นเอาเพียงว่า3อย่างเนี่ยแล้วมาให้รวม3อย่างเหลือเพียง1อย่างคืออนิจจังให้เห็นอนิจจังอย่างละเอียดเป็นอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรมีผลอย่างไรนี่มันก็เห็นครบทั้ง3อย่างเอง We can study just impermanence if we want, or we can study these
these three characteristics we've been talking about, or we can get more detailed and talk about 9 or 10 different aspects of impermanence, except that right now we don't have the time. The thing is to really see what impermanence is, see what its effects are, see what influence it has, see what the consequences of impermanence are. This is the heart of this lesson. บทเรียนที่หนึ่งของหมวดที่สี่นี่เห็นอนิจจังแล้วก็มาถึงบทเรียนที่สองขั้นที่สองเราก็เห็นผลของการเห็นอนิจจังผลของการเห็นอนิจจังเรียกว่าวิราคะวิราคะตัวหนังสือนี่ก็แปลว่าfading on fading on fading on fade on fade on วิราคะนี่ก็หมายความว่า attachment ที่เรากำลังมีอยู่มันเริ่มเฟดเหมือนสีย้อมผ้าก็ทำให้จางออกจนไม่มีสีอาการที่จางออกจนไม่มีสีนี่เรียกว่าวิราคะวิราคานุปัสสีบทเรียนที่สอง The second lesson about Dhamma is, well, the first lesson is to see impermanence. The second lesson is to see the results of seeing impermanence. The result of seeing impermanence is fading away. And to contemplate this fading away is what we go into in the second lesson. When impermanence is seen clearly, the natural result is a steady fading and fading and fading and fading away of attachment. The attachment to things that has happened because we didn't see impermanence now begins to fade away with the seeing of impermanence. To see this and contemplate it is the second lesson. It's like dyes. This fading away can be compared to dyes in a cloth, a dirty cloth that is stained. If it's left out in the sun will bleach it, and these stains and colors and whatever will fade and fade and fade away. ช่วยหาคำแปลของภาษาอังกฤษที่เหมาะสมคำว่าวิราคะนี่ชิ่งหรืออะไรที่คุณจะให้มันเป็นคำเดียวที่เหมาะที่สุดวิราคะพูดต่อครับพูดต่อแล้วจะพูดยังไงวิราคะ fading on of attachment บทเรียนที่สองนี่เรามาทำการกำหนดว่าเดี๋ยวนี้อุปาทานความโง่ความยึดมั่นถือมั่นในจิตใจของเรายึดมั่นในตัวกูยึดมั่นในของกูมันเริ่มจางให้รู้สึกในความรู้สึกว่าอุปาทานกำลังจางนี่บทเรียนตอนนี้จะต้องทำอย่างนี้เรียกว่าทำวิราคานุปัสสีนี่บทเรียนที่สองของหมวดที่สี่ So this second lesson is to experience this fading of attachment. It's like the realization of impermanence is like a bleach or like the sunlight that bleaches out the dyes and stains of attachment. A lot of attachment can be stained into the mind, and to fade this away, to bleach this out with understanding of impermanence and not self, is what
the second lesson is about. So, when this fading away is happening, the thing is to feel this through our own direct experience, to be directly aware of this fading away, to feel it within ourselves. This is the second lesson. Not to assume that it's going to happen, but to experience it as it's happening. ในขั้นที่สองนี้เราจะเห็นชัดว่าความเห็นแจ้งอนิจจังนั่นแหละมันจะเป็นbleacher หรือ bleaching agent ที่จะ bleach attachment ให้จางลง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 เดี๋ยวนี้ดูแต่ความจางลงจางลงจางลงเท่านั้นจัดไว้เป็นบทเรียนที่สอง So the realization of impermanence is like a bleach or a bleaching agent, and the result of this is the bleaching away or the fading out of attachment. In the second lesson, the only thing to do is to observe, experience, feel this bleaching or fading out of attachment. คราวนี้เรามาถึงบทเรียนที่สามที่เราจะต้องเห็นจะต้องรู้สึกกันว่าเมื่อมันเรื่อยไปในที่สุดมันก็ต้องหมดคือ extinct ตอนนี้เรียกว่านิโรธบทเรียนของเรามีชื่อว่านิโรธานุปัสสีเห็นอยู่รู้สึกอยู่ซึ่ง extinction of attachment นี่มาขึ้นมาถึงขั้นนี้เราจะต้องเห็นไอ้ความสิ้นลงไปของ attachment มันจะสิ้นมากสิ้นน้อยก็เท่าที่เราจะทำได้แต่เราต้องเห็นความที่มันสิ้นไปนี่นั่งดูความสิ้นไปแห่งความยึดมั่นถือมั่นทุกครั้งที่หายใจเข้าทุกครั้งที่หายใจออกดูมัน extinct ลงไป When attachment fades and fades away, it eventually is extinct. And this brings us now to the third lesson regarding Dhamma, is to realize or to see, to contemplate this extinguishing of attachment, whether it happens a lot or happens a little, to contemplate whatever extinguishing of attachment is taking place. ในที่สุดเราก็มาถึงบทเรียนที่สี่เห็นความหมดไปแล้วของอุปาทานก็คือเราเห็นความเป็นอิสระเห็นความหลุดพ้นเห็นความเป็นอิสระความหลุดพ้นจากความทุกข์โดยประการทั้งปวงแต่ว่าภาษาบาลีใช้คำที่แปลกประหลาดสำหรับอาการอันนี้ก็เรียกว่าปฏินิสสักขะแปลว่าโยนกลับไปที่เดิมก่อนเราไป attach เอามาเป็นของเราเดี๋ยวนี้เราโยนกลับไปที่เดิมนั่นน่ะปฏินิสสักขะบทเรียนที่สี่บทเรียนสุดท้ายเรานั่งดูเดี๋ยวนี้โยนไปเป็นบทเรียนขั้นข้อที่สี่ของหมวดที่สี่ And then the fourth lesson is to contemplate that attachment is ended. First attachment fades away, then it extinguishes, and then there is the end of attachment. Attachment is finished. Contemplating this is the fourth lesson. In the Pali, however, there's a
strange word that's used here. The word used is patinitsaka, which means to throw away. What this means is that attachments now are thrown away. They're thrown back to their owner. In attaching, we've claimed things to be I, to be mine. We've tried to take possession of things, to own them. But now with the ending of attachment, when attachment is finished, we just throw it all back, realizing that none of it is I or mine. This patinitsaka, contemplating the throwing back of all attachments. This is the fourth lesson. มันน่าขันเอามากๆที่ความหมายของคำนี้ก็คือเราหยุดเป็นขโมย เราหยุดการเป็นขโมย ก่อนนี้เราไปขโมยของธรรมชาติมาเป็นของเราเป็นขโมย เดี๋ยวนี้เราหยุดการเป็นขโมยคืนเจ้าของมันเป็นมีความหมายที่แปลก มัน throwing back มัน back มันไม่ใช่เพียง away มัน back ไปสู่เจ้าของเดิม มันไม่ไปไหนเนี่ยอันสุดท้ายเราหยุดเป็นขโมยนี่น่าหัวหรือไม่น่าหัว And the amusing meaning of this throwing back is that we stop being thieves. All along we've been thieves in claiming all these things to be I and mine. We've been stealing them from their rightful owner. And so to throw back means to give up, to stop being a thief. And so we throw it back. Throwing back is more than just throwing things away. We throw them back, we return them to the rightful owner. This is the only way we can make up for our years of being thieves and criminals. This is the somewhat amusing and strange meaning of this last lesson. เราจะเข้าใจได้ง่ายนะถ้าเราจะเทียบเคียงกันดูมาตามลำดับสเต็ปที่หนึ่งเราเป็นผู้มีอำนาจมีเป็นมาสเตอร์ผู้มีอำนาจเหนือร่างกายแล้วก็หมวดที่สองเรามีอำนาจเหนือเวทนา feeling หมวดที่สามเรามีอำนาจเหนือจิตเองหมวดที่สี่นี่เรามีอำนาจเหนืออุปาทานเหนือ attachment เนื้อตัวกูเนื้อตัวตนจึงเป็นเพียงอุปาทานเรื่องมันก็จบเราก็กำจัดตัวตนจะได้เราก็กำจัดความทุกข์ทั้งปวงได้มันจบที่นี่เรียกว่าอานาปานสติสี่ขั้นตอนสี่หมวดทำแล้วไม่มีความทุกข์เหลือThis is a good time to compare all the tetrads to see the progression. In the first tetrad, we become masters over the body of the body. In the second tetrad, we become masters of the feelings. In the third tetrad, we become masters of the mind. And in the fourth, we become masters of upadana, or masters over attachment. And then all dukkha ends. In this fourth tetrad, we become masters over any sense of self, of soul, of ego. All of these are just self, soul, ego, whatever you call it. It's just attachment. And then having mastery over this attachment is to be free, is to end all dukkha. This is what the four tetrads of Anapanasati, this is how they work, how they progress until the final mastery, which is mastery over self. And self-mastery means to abandon
to let go of all attachment to anything as I, as self, as soul. นี่คือทิวทัศน์ เอาไลน์ทั้งหมดของเรื่องอานาปานสติท่านทั้งหลายก็จะไปพยายามให้ดีที่สุดจะเป็นอันนั้นไล่คือสิ่งที่ใส่ก็ตามอย่างยิ่งไปมาให้มันเข้าใจให้ดีที่สุดคอยใช้ความอดกลั้นอดทนให้มากที่สุดใช้เวลาให้มากให้เพียงพอถ้ารายละเอียดมากกว่านี้เราไว้พูดกันคราวหลังๆคราวต่อไปเถิดคราวนี้ก็พูดไว้กันได้เพียงเท่านี้ว่าอานาปานสติคืออะไรเพื่อประโยชน์อะไรปฏิบัติได้อย่างไรขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติทั้ง4ขั้น So this is an overview or outline of Anapanasati. We encourage you to analyze it, to explore it, and so you understand it, to analyze it and synthesize it so that you're able to practice it successfully. This is just an outline. If we want to go into more detail, we'll have to do so at another time. But this gives you a starting point for your studies and exploration of Anapanasati. We hope that you'll explore this successfully and realize all the benefits from it that are possible. ขอแสดงความยินดีในครั้งสุดท้ายว่าท่านมาอย่างทัวริสต์ท่านกลับไปอย่างพิลกริมแบกลักเกจของท่านเต็มไปด้วยความรู้ที่กำจัดความทุกข์ทั้งปวงนี่เป็นพิลกริมที่เพอร์เฟคที่สุดขอแสดงความยินดีให้ท่านได้กลับไปอย่างรุดพิลกริมขอยุติการบรรยายในวันนี้ And finally, let us express our happiness that although you came here as tourists, most of you just came here out of curiosity as wandering travelers, that you now leave as pilgrims searching for truth, searching for the highest thing in life, searching for the end of attachment. That you came as tourists is something very ordinary, but we're very happy that you now go as pilgrims, looking for with this understanding in your backpack and searching for the highest meaning in life, searching for the highest Dhamma. And so at this time we say thank you once again for coming, and we'll end today's talk at this point, and this will be the last talk. ขอให้มีชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของคำสุดท้ายขอให้มีชีวิตที่ไม่กัดเจ้าของ And last, would you please all have a life that doesn't bite its owner? That's all.